بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Тховсара вай, иншааллахӀ, хьабелгалдоаккхаргда парз мархий бетта. Рамазан бетта чухь марха ца кхабар мел кхераме да, мел доккха къа да. 15-ра ваьнна, шийна тӀехьа парз мархий бутт ӀотӀабежа волча сага мел доккха къа да из ца кхабар. Из белгалдергда вай, иншааллахӀ. Кхы а из кхабара тӀабоалаш бола маьл АллахӀа шийна гарга бита хилар а, цига денз цу пайхамара пайдаш хьабелгалдаьд цун, уж пайдаш а дувцаргда вай, иншааллахӀ, тховсара. Дала ший сий долаш долча Къуръан чухь парз даь, пайхамара ший сий долаш долча суннатагахьа а парз даь, доккха долча Ӏибадатех Ӏибадат да мархий бутт кхабар, Рамазан бутт кхабар. ТӀаккха из Рамазан бетта чухь тахан кӀира доаллаш ха а ма йий ер, дӀаболабенна дукха ха яц ер, цӀена кхоаба-кхоаба дӀачакхдола Дала иман, товфикъ лолда вайна, берригача бусалба наха а. Рамазан бутт парз мархий бутт яхар ер доккха хӀама да. Укх мархий бетта чухь ший Дала могаш-маьрша волаш, кхаба йиш йолаш, ший укх мархий беттагӀа дӀакхеварах саго хам бе безаш, доккхал де дезаш. Дала Къуръан чухь ер Рамазан бутт парз беш йоах, парз мархий бутт парз беш. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀей, иман дилла нах, йоах Дала, хӀей, иман дилла нах. Дала марха парз даьд шоана, йоах. Хьалха дӀабаха уммата парз дара тарра. لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш. ТӀаккха цхьаькханахьа Дала йоах Къуръан чухь, أستعيذ بالله: فمن شهد منكم الشهر فليصمه, аьнна, Дала парз деш марха кхы аят дайтад. ШугӀа цу мархий беттага дӀакхийнаш вола саг, могаш волаш, марха ца кхаба бехказло йоацаш, иштта цу мархий беттага шугӀара дӀакхийнаш вола саго, فليصمه, из мархий бутт кхоабалба цо, йоах Дала Къуръан чухь. ТӀаккха Ӏаламнаха шийгахьа цхьаккха тайпара, цхьаккха мазхӀаб, цхьаккха къийла къовла, цхьаккха къамаьлга, цхьаккха тайпара разногласи йоацаш, хаьдда парз долаш, из парз дац аьнна вола саг дӀакхетаваьчул тӀехьагӀа, цо парз дац аьлча саг кераста хулаш, иштта доккха долча пхе парзах парз да ер, Рамазан бутт кхабар. ТӀаккха пайхамара ший сий долча суннатагахьа хьабелгалду мархий бутт кхабар мел доккха парз да. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس. Дала бусалба дин пхе бӀоагӀа тӀа ӀотӀадегӀад, пхе бӀоагӀа тӀа ӀотӀадегӀа латт бусалба дин, ислам, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Йоах уж пхи бӀоагӀа пайхамара белгалбаьб: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар, Даьла элча Мухьаммад Даьла бакъ элча хилар тешал дар да. وإقام الصلاة, ламаз дар да. وإيتاء الزكاة, закат дала хьакъ долчо закат далар да. وحج البيت, хьажцӀа вахар да. وصوم رمضان, парз мархий бутт, Рамазан бутт кхабар да, пхи парзах, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Уж пхи парз бусалба дин шийна тӀехьа тӀалатташ, бусалба дина пхи бӀоагӀа ба уж. Цу хьадисагахьа пайхамара хьагучадаьккхад, صلى الله عليه وآله وسلم, из мархий бутт ца кхабар мел доккха къа да, мел боккха эшам ба, мел боккха саго ший дегӀа беш бола тийшаболх ба. ХӀана аьлча, цӀа биъ пена тӀа дагӀаш дола цӀа цхьа пен дӀабаьлча, цу цӀений тхов чукхет. Иштта цу пхе бӀоагӀах цхьа бӀоагӀа Ӏа кхоачаш ца бича, сага бусалба дин чукхет аьнна маӀан да цун. Бусалба дин гоама хул цун, чукхийтта хул цун, деха хул цун. Мархий бутт ца кхоабаш волча сага биъ пенах цхьа пен дӀабаьннача цӀа чукхетарах тарра, бусалба дин чукхийтта хул мархий бутт ца кхоабаш волча сага. Дала лорадолда, из чӀоагӀа кхераме хӀама да. Дала Къуръан чу иштта парз даь, пайхамаро ший суннатагахь хьоахадаь, пайхамарга гӀолла а Дала парз даь, пайхамара суннатага гӀолла, صلى الله عليه وآله وسلم, иштта из марха ца кхабар 15-ра ваьнна волча сага, хьаькъале волаш, могаш волаш, ца кхаба, кхы бехказло йоацаш волча сага, из мел чӀоагӀа да аьлча, из ца кхабар мел доккха къа да аьлча, имам аз-ЗахӀаби яхаш, رحمه الله, Даьла раьза хилва цунна, Дала къахетам болба цунна, цу имама аьннад аьнна доагӀа: وعند المؤمنين مقرر أن من ترك صوم رمضان شر من الزاني ومدمن الخمر. Дала лорадолда вай, Рамазан бутт ца кхоабаш Ӏийна вола саг, аьннад цо, бехказло йоацаш, е лазар доацаш, е Ӏузар, е бехказло йоацаш ца кхаба. 15-ра ваьнна вола е кхалсаг яле а, е маӀасаг вале а, мархий бутт ца кхоабаш из Ӏайе, شر, мугӀа ва из, من الزاني ومدمن الخمر. Къаракъа мелаш зина деш вола сагал мугӀа ва из, кхераме ва из, аьнна. Дала лорадолда вай. ХӀана аьлча из парз да. Деггара доккха дола пхе парзах парз да из марха. Цудухьа саго, масала, дас, нанас кхаьбача доаллаш дац. 15-ра баьнна бола дезал марха ца кхоабаш лелаш хилча. ХӀана аьлча уж дезал даьга хоттаргба, хӀана аьлча пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: كلكم راع، كلكم مسؤول عن رعية. Шо хӀара вар Ӏу ва шоана, хӀаранега шоай Ӏул хоттаргда шуга, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Ӏул хьа цӀагӀара дезал ба. Цар ца кхаьба марха даьна тӀа да. Цудухьа мел кхераме да из ца кхабар, мархий бутт ба вай бувцар, парз мархий бутт. Из ца кхабар мел кхераме да, мел доккха къа да а белгалде деза. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, эггара хьалха Дала а белгалдаьд из кхаьбача мел дукха пайдаш да. Марха кхабара хьабоалаш бола маьл Дала шийна гарга соцабаьб. Цхьаннена хьа ца хайташ, къематдийнахьа къаьстта ший бекхам баргболаш. Цох лаьца Даьла Элчано йоах, АллахӀа аьннад яхаш, صلى الله عليه وسلم: فإنه لي وأنا أجزي به, йоах Дала, عز وجل. Из марха цӀена са духьа кхоабаш да из. وأنا أجزي به, аз баргба цунах боагӀа бекхам, йоах Дала. Айса баргба аз, айса из бекхам хьагучабаьккха къематдийнахьа, цунах боагӀа бекхам айса баргба аз, йоах Дала. Амма бакъда, цунах кхоачаш, цунах болаш бола маьл Дала дӀакъайлабихьа, къематдийнахьа гуш боаккхаргболаш, иштта шийна гарга соцабаь бале а, пайхамарга гӀолла Дала, صلى الله عليه وآله وسلم, вайна хьабелгалдаьд марха кхабара хьадоалаш дола пайдаш. Цу пайдах, уж пайдаш белгалдоахаргда вай, иншааллахӀ. Уж да чӀоагӀа доккхий пайдаш да. Эггара хьалха къинош гешт дар пайда боал цох. ХӀана аьлча пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Иман дилла волаш, деррига бусалба дин къоабалдеш, тешаш волаш бусалба динах, маьл хилар сатувсаш волаш, сага мархий бутт кхаьбача, Дала гешт ду цунна дӀа мел дахача къиношта, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха цунах тхьабола кхы пайдах пайда ба жожагӀатенах дӀагаьна ваккхар. الصوم جنة, аьннад. Марха кхабар жожагӀатенах саг дӀагаьна воаккхаш, 12 я из духьал латташ. Сага дегӀаи жожагӀатеи юкъе латташ йола пордо я марха кхабар. Иштта жожагӀатенах дӀагаьна ваккхар пайда боал цунах. ТӀаккха дог, сага дог къахетаме дерзадар, из пайда боал цох, хӀана аьлча къеча наьха хьал довз цунна. Вай мархий бетта марха кхоаб, цхьаболаш бола къе нах круглый год, баьхача шера марха кхоабаш санна даар доацаш, малар доацаш дукха нах ба. ТӀаккха иштта цар хьал довз. ТӀаккха дуӀан жоп лу Дала къаьстта, марха кхоабаш волча сага дуӀа жоп луш да, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из пайда ба сага дегӀ могаш хилар, пайда ба лораш, Ӏаламнаха белгалдаьд, марха кхабар мел сага полезно да. ТӀаккха Веза лакха волча АллахӀацара гаргало дӀахотташ да йоах жайно кхы а марха. Гаргало хотташ да. Веза лакха волча АллахӀа лай дӀагарга водаш да. ТӀаккха моллагӀа бала, сагото тӀабеча, Дала шийх кхераш бола нах, шийна гарга баха нах Дала кӀалхарбоах моллагӀа саготонах, балонах, халонах а. ТӀаккха марха кхоабаш вола саг, цӀена марха кхоабаш вола саг Даьлах кхераш ва. ХӀана аьлча, «لعلكم تتقون», йоах Дала. Шоана марха парз даьд Аз, шо сох кхераргдолаш, йоах Дала. ТӀаккха из кхаба ма дезза, марха кхоабаш вола саг Даьлах ца кхерача валац. ТӀаккха АллахӀа кхера-кхераш из марха кхабар йоккха докъало я. Дала даькъала долда вай дерригаш цу Рамазан бутт кхабарца вай мел дола къиношта АллахӀа гешт долда, доккхачарех, зӀамигачарех а. Шийна лайча доккхий къиношта, зӀамига къиношта гешт деш Даьла ва-кх из, Ӏазза ва жалла. Абу Умамат яхаш вола сахьабичо, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамарга аьлар аьнна доагӀа жайнахьа, صلى الله عليه وآله وسلم: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, — аьлар цо, — دلني على عمل, цхьа Ӏамал ала сога, из дича сона дукха пайда баргболаш, сона накъа ергйолаш, цхьа Ӏамал хьеха сона, хӀай Даьла Элча», — аьлар цо, Абу Умамата йоах жайно, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Пайхамаро аьлар: «عليك بالصوم, марха кхоабаш хилалахь, فإنه لا عدل له, из мо дар кхы дац хьона», аьнна. Иштта белгалдаьккхар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, аьнна доагӀа жайнахьа. ТӀаккха тхьовра вай аьннача беса, Даьлаца гаргало дӀачӀоагӀъеш да марха. Даьлах кхерар совдоаккхаш да. ТӀаккха Даьлаца гаргало чӀоагӀъенна, АллахӀа гарга вахача сага Ӏибадатаца, цӀенача дегаца Дала моллагӀа халонах ший лай кӀалхарвоаккхаш хилар вайна хьабелгалдеш, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Сахьихь Бухари тӀа, Муслима тӀа хьадоагӀаш чӀоагӀа къамаьл да из, къиссат дувцар дийцад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хьалха дӀабаха жугташка юкъе хиннав аьнна цхьа вали, Даьла вали, Ӏибадата чӀоагӀа воаллаш, Даьлах кхераш. Журайж яхаш цӀи йолаш хиннав из Даьла вали. Журайж ший къаьстта цхьа цӀа даь, цу цӀа чу Ӏохайнав из, беррига наха дӀа а къаьста, халвате Ӏохайнав из. ТӀаккха цига нана хьаена, Журайж цу цӀагӀа волаш, ламаза латташ, нана енай, ший воӀ волча, Журайж волча. ТӀаккха нана кхайкай цунга: «Я Журайж», аьнна. ТӀаккха жоп денна дац Журайжа. Журайж ламаза лаьттав. ТӀаккха ламаза латташ уйла йир цо, йоах, ший нана шийга кхайкаш хьона хьа ма хезангехьа хьай. «صلاتي أو أمي», ламаз дӀачакхдаьккхача е нанас жоп далча аьнна, иштта фу дар хьо аьнна, уйла йир цо, хӀаьта ламаз дӀачакхдаккхар бакъахьа хийтта, ламаз дӀачакхдаьккхар цо, йоах. ТӀаккха цигара чуяхар нана, юха шоллагӀча дийнахьа юха ена, юха а кхайкар нана: «Я Журайж», аьнна. Журайж селхан морг ламаза латтар. ТӀаккха иштта зен яр цун кертача, иштта фу дар хьогӀ, нана жоп далча, е ламаз дӀачакхдаьккхача бакъ да хьогӀ аз аьнна. Цигара ламаз дӀачакхдаьккхар цо, цунна жоп ца луш, тӀаккха нана дӀаяхар. КхоалагӀча дийнахьа е нана ший воӀ волча юхаеча, иштта тхьовра санна, селхан санна ламаза лаьттав Журайж. Цига «Я Журайж» аьнна кхайкача нана, Журайжо жоп ца луш, ший ламаз дӀачакхдаккха эттача, цигара кхы цо жоп хьа ца луш, ший дӀайодача ханахь, нано дуӀанца сардам баьккхар, йоах, ший воӀа, Дала лорадолда вай. «اللهم», аьлар цо, «я АллахӀ, لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات». ХӀай везан Даьла, бӀех во кхалнах маӀанах Ӏехабеш бола мокха кхалнаьха йоахьа мишта из бӀарахьажжалца укх дунен чухь вахийта лаьа из, аьнна. Дала лорадолда вай. ТӀаккха цигара нана дӀаяхар, из кхардам баьккха, цигара жугтий, чӀоагӀа Журайж, бану Исраилаш яр, дагавоаллаш, укхунна раьза боацаш хиннаб тӀаккха, укхун хьакъехьа хьашт-кхийтта къамаьл деш хиннаб жугтий, Журайж вувцаш, цо деш дола Ӏибадат а, цо даь цӀа а. Цигара цхьа кхалсаг хиннай царна юкъе. Цу кхалсаг, из кхалсаг, фу кхалсаг хиннай аьлча, цӀихеза кхалсаг яр из, аьннад, ший хозаленаца, ший деш дола доккхий къиношца, маӀанах Ӏехабеш, доккха къа деш йолаш, хоза йолаш. Иштта хӀама шийгахь долаш яр из кхалсаг. Цу кхалсаго аьннад: «Оаш сона пурам лой, аз фитната чу вугаргва из Журайж, аз дергда цунна доагӀар», аьнна. Цигара из кхалсаг дӀа а яха, Журайж волча чуяхача, Журайжа вӀалла теркалъяь яц из кхалсаг. Цига кхы Журайжа дӀа хӀама доацаш, из волча чуухаш хиннав цхьа Ӏу. Из Ӏун тӀа а яха из кхалсаг, из Ӏу Ӏеха а ваь, цунца бӀеха енна, бера кхийна, кӀаьнк ваьв цо, цу кхалсаго. Цигара из кхалсаго ший кӀаьнк ваьчул тӀехьагӀа наха юкъе доаржадаьд: «Журайжа ваьв аз ер кӀаьнк», аьнна. Цигара из хӀама хазингахьа нах вӀашагӀкхийтта баха-баха, Журайж шийца Ӏибадат деш цӀагӀара араваьккха, йитта-йитта цунга кач баха, геттара корзагӀбаьнна лелаш. «ما شأنكم؟» аьннад Журайжо. «Ай, фу де доахкаш шо, фу даьд аз?» аьнна. ТӀаккха аьлар цар: «Ай, кхы фу де воалл хьо? Иштта бӀехача кхалсаго, зина деча кхалсаго хьона воӀ ваьв, хьо цунца бӀехвеннав», аьнна. ТӀаккха Журайжо аьлар йоах: «Из оаш сона ваьв яхаш вола из кӀаьнк цӀа хьавоалавел из», аьнна. Вокхар кӀаьнк хьавоалаваьв, цигара ламаз даллалца вит цо, аьннад Журайжо. Ламаз дар аз, кӀезига ха яь сона, аьнна. Цигара вокхар ха а енна, цӀена ийца-ийца ламаз даьчул тӀехьагӀа цу Журайжо дӀатӀаваха, из кӀаьнк волча, цу кӀаьнкага аьлар цо йоах: «يا غلام، من أبوك؟» ХӀей кӀаьнк, малав хьа да, хьо хьанна Ӏаваь ва хьо, аьнна. ТӀаккха ага чӀулаш да бер хиннад из, мотт Ӏомабенна геттара зӀамига бер хиннад из, Даьла пурамца цу беро къамаьл хьадаьд: «فلان الراعي» ва са, аьннад, да. «Ӏу ва шоана са да», аьннад. «Журайжа ваь вац шоана со, Ӏун ваь ва со», аьнна. Из къамаьл хьадаьд ага уллаш долча цу беро. Цигара уж нах тӀаккха юха шоай баьча цу балха цӀа дохадаь, Журайжа йитта, укх Ӏибадат деш дола цӀа дохадаь ма кхийсабий уж, дехке баьнна юха укхун тӀа а баьхка, геттара керта кулг хьакха, укхун парташ доахаш, къинтӀера вала тхона, тхоайна ца ховр даьд оаха, тхоайна ца ховр дийцад оаха, аьнна, Журайж къинтӀера ваьккха, оаха дохадаь цӀа оаха юха дошо юха хьадергда хьона, аьннад цар. Хьа цӀа топара даь ма дарий, оаха дошо хьадергда из, аьнна. А, аьннад Журайжо, ший хиннача беса юха оаш из хьадой тоъаш да шоана, аьнна, вокхар иштта юха топара цӀа хьадаьд. Иштта Дала из бала сагото тӀабенача хана ший лай кӀалхарваьккхав. ХӀана аьлча Даьлах кхераш хиннав из, АллахӀа Ӏибадат дарца, АллахӀа гарга ваха хиннав из. Веза лакха волча Дала шийна хоза Ӏибадат дарца, шийна гарга дага АллахӀо даькъала долда вай дерригаш а. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.